Corinth mite henga Paul lekhathot nina bung 12. Paul in themgao thilmu a mu anei phabep, chule thu kiphongdoh phabep. Chang 1. Phatchomna hi hih jongle kisona kanei angaije. Ahinla mu nei chengse le Pakai kilahna ho thu bou sei inge. Chang 2. Keiman Christa mi khat kahei, kum 14 ahitai. Tahsa puma ham kahepoi, tahsa puma hilou ham kahepoi. Pathen in ahei. Van athumna geijin lahtouvin aumin ahi. Chang 3. Keiman hitobang mi chu kahei, tahsa puma ha, tahsa pum hilou ham, hichu kahepoi. Pathen in ahei. Chang 4. Ama chu gamloupia lahtouvin aumin, tho theilou hel paocheng ho agajai. Hichu mihem dinga thodoh hoi dan hilou hel ahi. Chang 5. Chutobang mi dinga chu kisong ding kahi, keima chang thua vang kahatmo, kadoina ho tailouva kisong ponge. Chang 6. Kison ding lunggo jongleng lungthim beiya hiponge. Keiman thutah beh kasei ding ahi. Min keima eimua chule kathu ajah a, itobanga eingaitom hisanga chu chungnung joh a eingaito louna dinga kakitem ahi. Chang 7. Chule thil kilah ho anatsat behseh jeh a chu kakichoisang behseh louna dingin Satan thangkou khat eichum dingin kakichoisang louhelna dingin kati chunga ling khat eikipen ahi. Chang 8. Keiya kona achemangna dingin Pakai anga thumvei kataotan ahi. Chang 9. Chutah chun aman, kalungsetna hi nangma dinga lhingset ahi. Hatmona a kathahat kisuchamkim jeh a ahi, ati. Hijeh a chu kahatmona a jong Christa thahat keiya achen theina dinga kipah tah a kason joh ding ahi. Chang 10. Chuti ahi jeh a chu Christa jala hatmona tincheng suhlema umna, vaichatna, bolsetna, settona, hichenga hi lunglhaiya um kahi. Ajeh chu kahatmo kom le kahat jin ahi. Corinth khoa houbung mite dia Paul lunggim. 11. Lungthim bei kana hi ahitai. Nanghon lungthim bei lou theijin neilha pouve. Ajeh chu nangho choi-at ding joh kahin, keima ima lim hihih jeng jongleng, chuche solchah pipui ho chu phalal a umlou kahi. 12. Tahtah a seijin solchah hi melchihna ho jouse nangho lah a thohat toh kithoh a, melchihna tintang kibol a, mu kidang dang chule thilbol theina a kiboldoh ahi. 13. Ahile, houbung dang ho sanga noinung joh a naumnau ipi um am? Keiman nangho gitsatsah louva kaum tilou chu, hiche kasuhkhel chu neina ngaidamun. 14. Veuvin, nangho henga hung kakigot hiche hi athumveina ahi. Chule nangho gitsatsah lou ding kahi. Ajeh chu keima nangho a ima hola hilouvin, nangho bou kahol ahi. Ajeh chu anu le apa dinga chate hon sum akhol chu adol ahipoi. Anu le apan bou chate dinga akhol ding dol ahi. 15. Chule keiman kipah tah a nangho hinna dinga kakiman ding ahi. Chule mang jong kakiman jou ding ahi. Keiman nangho kangailutnau lentah ahile, eikingailu lhom aham? 16. Ahoi hitale, ahi hi hitante, keiman nangho pohgihsah kapohsah poi, ahin lungthim thema doha a kamat nahiuve. 17. Naheng uva kahin solte ho lah a khattou nangho doha bolna a kamanchah um am? 18. Titus chu keiman kajol jol a, chuche sopipa chutoh kahin sol ahi. Ole, Titus chun doha nabolnau um am? Keiho lhagao khat hilou kahiuvem? Kho khat tah a chon hilou kahiuvem? 19. Tuchan geiya hi keiho kithen honna a najah uva thusei a neingaito jing u ahi. Keiho Pathen maikoh a Christa a thusei a kahiuve. Chule ngaitahte, ima jouse hi nangho sadoh a phattousahna a kisei a ahi. 20. Ajeh chu nakomu kahung lhun tengle, ajole kamu nom bangin mu hih khang ting, chule nanghon jong neimu nom bangun neimu hih khauvin nate, ti kagingmoi. Ijeh inem itile, nalah uva kibautam, kithangset, lunghan, kilungdou, kiseiset, kihoulhih, hamhoitho, thunoh lungjin, umkhante, kati. 21. Chutile ajole kahung kit tengle, ka Pathen in keima nangho anga eisunem khante, chule tumasanga chonse a thenlouna, jonthanhoi hu abol u kisih lou, chutobang miho tamtah jeh chun lungset lhaset kabol ding hikhante, kati ahi. Pathen in athu ngailha jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.